Oh, twege, twege, my people, my people, make una come see tori, make una come see matter. They say wahala no dey finish o. Now where we sit down, wow. Now Yul Edochie for carry e family problem come meet us. Now we dey help am dey solve am, my people. Una never hear the one when e dey happen. Una never hear the one when e dey happen. Say that they drag Yul Edochie papa like bread when e no done. They dey draw am nigga nigga. They draw am like palakpa. They dey drag am for wetin e use im mouth take talk. Something dey ground when e dey family when they never settle. Pete Edochie dey go dey interfere for another person marriage. Hey, hey, oh, shegbe, shegbe. Everybody know wetin Shoshi do Tonto Dike. Everybody know wetin Tonto Dike pass through for her marriage. Everybody know wetin Chioma Chukwuka pass through for her marriage. And so many of them like that. Everybody know wetin dem pass through. But Pete Edochie wan talk. Pete Edochie say when he hear say their marriage no dey again, he shockalize. He come shockalize say, ah, ah, why e be say so many women celebrities, their marriage no dey last? Im marriage dey there, marriage of his son dey there. Yul Edochie dey there. They never fit settle am. The matter dey ground. Queen May now don drag Yul Edochie and Judy Austin go court. They never still settle am. Only adaze no mi oe ne mi negbe. That one na dem dey call adazoe ne adazowa, which means share man for outside wey no be share man for inside house. Your own for inside house dey full, dey throw away. You never fit settle am. You dey go dey talk say, when I heard that Tonto Dike marriage is no longer there anymore, and Chioma Chukwuka and the other one, Chika, and the other one, I was so shocked that what is going on. Even Genevieve, like, I love Genevieve so much. Genevieve is my daughter. I love her so much. I even try to reach her, but I, like, my people, una don see this kind thing before. As I dey talk to una now, Judy Austin dey give am strong to Pete Edochie for inside house. They really say native doctor no dey see of himself for himself. They really say strong thing wan knack native doctor. Native doctor no dey see am. Na a bad people native doctor dey see for. This is just too much. Like father, like son. Una need to see comment, my people. You people need to see comment. How people dey talk say like father, like son, like father, like son, like father. Oh, twege, twege. Oh, twege, twege. They say wahala no dey finish o. Wahala no dey finish, my people. Every time na gbogo, gbogo, gbogo. Na we dey see for Yul Edochie and Judy Austin matter. Yul Edochie wan tell his son. Yul Edochie say wetin he love to do, the mother no allow him do am. When the son, the one when he come be first son, now ask am say, "Daddy, what is going on? What is going on? Why is it that all these things is happening to us? You are no longer there for us. You are no longer listening." Yul Edochie wan tell pikin, Yul Edochie say make e pikin no worry that wetin he want, him mother no allow him do am. So na dey cause the problem. That he wan marry second wife, the mother no gree. Say the mother no gree. The Edochies when e dey, they dey tell Queen May, make Queen May change her name. Is Edochie, is that name the one giving Queen May money? Na that name dey give Queen May endorsement. Like, what is going on? I continue to say it that this matter, we never see the tail of this matter. We never see the head, not to talk of the tail. At the beginning of this their marriage saga, when I was saying that there is more to this matter, there is more to this matter, there is more to this matter, so many people will comment, "Yes, you are right, sister." Why some will comment, "Wetin you dey look for for this matter?" I think una eye don clear now. A lot of people eye don clear now. So many people that was supporting Yul Edochie before and Judy Austin together, all of them don run kitikiti, run katakata. If una reach Yul Edochie post, there is nobody, no celebrities dey like Yul Edochie post, No celebrity dey comment. If you even see maybe one, and you know say that one na still their friend. Same with Judy Austin. Because people are angry. Not because Yul Edochie want to marry another wife, but because when Yul Edochie lost his first son, Yul Edochie, the way wey Yul Edochie take come out, everybody was shocked. Everybody was so shocked, like, eh? This one a man wey he lost his 16 years old first son. 16 years old son. So my people, what do we have to learn? Like, wetin we learn from this matter? For me, I learned a lot from it. I learned a lot from it. As a mother-in-law, as a father-in-law, when you see your son misbehaving, treating his wife anyhow, try to correct that your son. Because if not, as dem dey insult that your son, na so dem go dey insult you. And as a woman, if you see your daughter dey misbehave, as a parent, see your daughter dey misbehave for marriage, try to correct that your daughter. Because at the end, as they are insulting that your daughter, that is how they will be insulting you. It's vice versa. Imagine Pete Edochie wey be say nobody dey talk to anyhow before. Look at the way people are insulting him. Look at the way people are talking to him anyhow now. Look at the interview he just grant recently. Look at the way people are talking to him anyhow. Telling him, you wey e be say your home, katakata full your home. You never fit settle am. Na even marriage matter, your son, between your son and a wife. You are interfering to another marriage. You dey interfere to another, interfere put for another marriage. That one no be juju. That one no be juju. Oh, twege, twege. My people, things dey happen. Things dey happen o. I will continue to say it o. Na my mouth I take talk o. If dem put money for your head, your husband never carry you go court, go marry you, draw e cloth o. Draw am, draw am, tie am join your own, draw am go court, make e go sign, na just to sign, nothing else. Because why Queen May is still breathing today is because they married each other in court. If not, wetin the Edochie for do Queen May? Just imagine, all over the world are seeing what is going on. All over the world, they see wetin dey happen now. They are still like this. Just imagine, say nobody know wetin dey happen. And imagine say Queen May, dem no marry her for court. You cannot use bride price to fight your husband. It is through the law that you can deal with your husband if your husband misbehave. Marriage, I continue to say to people, marriage is not by force. If you know you are no longer okay, I wish basket mouth na suffer come out, come talk and say him and him wife no dey again. The same thing with Paul Okoye, that P Square boys. So many of them like that. I wish Yul Edochie just suffer, just do am like that. We for no blame am. We for even dey proud of am as him and Judy Austin dey show their madness for social media now. We could have been proud of them, but dem do am in a wrong way. But today, dem dey receive am woto woto. Make we sit down and watch as Rita Edochie talk say after dem don dance their dance out of finish, make dem go collect their court paper, make dem go look for money, take pay the 100 million. Yes, my people. God bless you all for watching. Don't forget to help me share. Don't forget to like. Don't forget to subscribe if you haven't. And don't forget to follow me on my Facebook page if you haven't. As I always say, as I always say, na where we sit down our own. Na Yul Edochie for bring the family problem come give us. Everybody get family problem for body, but na Yul Edochie give us your now with the help and the solve. So God bless you all. See you guys on my next video. Bye bye. I love you guys. Ciao, ciao.